Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо! Быйыл биһиги улууспутугар республикаҕа алдьархайынан биллибит Хоту көһөрүллүү 80 сылын бэлиэтиибит. Көһүү тэрээһинэ бэрт ыгымнык, баара-суоҕа уонча хонук иһигэр ыытыллыбыт. Чурапчы оройуонун 41 колхоһун дьонун Хоту Булуҥҥа, Эдьигээҥҥэ, Кэбээйигэ пуруоҥҥа көмөлөһөҕүт диэн ааттааннар ыыппыттар. Болдьаххайга биһиги нэһилиэкпит өрүс кытыытыгар олорор буолан, өҥ буолан биһиги дьоммут көһөрүллүүгэ кыттыбатахтара. Ол гынан кинилэр сэрии кэмигэр стахановистыы үлэлээбиттэрэ, тыа хаһаайыстыбатын производствотын түһэрбэтэхтэрэ. Биһиги нэһилиэкпититтэн алта киһи Хатылыттан, Болтоҥоттон, Түөйэттэн хоту көһөрүллүүтүн алдьархайыгар сылдьан үлэлээбит биир дойдулаахтарбытынан киэн туттабыт, сырдык ааттарын үйэтитэбит. Ол курдук Хахайах Харыйалааҕыттан төрүттээх Федоров Егор Петрович балтытынаан Елена Петровналыын Кыһыл Сиэмэ колхозтан Кэбээйигэ тиийэн Сангаарга таас чох хостооһунугар үлэлээбиттэрэ. Кыһыл Толоон колхозтан Кугдарова Собакина Матрена Александровна Булуҥҥа балыктааһыҥҥа үлэлээбитэ. Хатылыттан Кыһыл Сиэмэ холкуостан Литвинцев Михаил Терентьевич Кэбээйигэ тиийэн балыктаабыта. Түөйэттэн алта саастаах Аргунов Николай Николаевич Эдьигээҥҥэ дьонун кытары балыктааһыҥҥа сылдьыбыта. Көһөрүллүүгэ биһиги дойдубут кийииттэрэ Бахсыттан төрүттээх Саввина Екатерина Егоровна Булун күһүүрүгэр Хатылыттан төрүттээх Иванова Анна Дмитриевна төрөөбүттэрэ. Бу ааттаммыт алта киһи бары дойдуларыгар этэҥҥэ эргиллибиттэрэ, сэрии кэнниттэн дойдуну чөлүгэр түһэриигэ бары күүстэрин-уохтарын ууран туран үлэлээбиттэрэ. Биһиги өйдүөх тустаахпыт, Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылаахтарын ааспыт олохторо күүстээх буолуу, ханнык да ыарахаттары, уустуктары уҥуордаан, үтүө санааны, олоххо эрэли илдьэ сылдьыы төрөөбүт дойдуну таптааһын. Бу алдьархай үйэлэргэ умнуллубатын, хатыламматын. Мин кэпсиир киһим Литвинцев Михаил Терентьевич 1930 сыллаахха Хатылыга төрөөбүтэ. Холкуостаах бааһынай кэргэнигэр. Кини сэрии саҕаланарыгар 12 саастаах буолан холкуос чилиэнэ да буолбатаҕын иһин сайын аайы холкуоска үлэлээн уонна күһүнүн сүөһү көрүүтүгэр көмөлөһөр уонна оскуола оччолорго үөрэммэтэх эбит. Онно сэрии аҕалара 12 саастаах эбит. Кини Кыһыл Толоон холкуоска убайынаан уонна аймахтарын кытары үлэлиир тахтарына Кэбээйигэ көһөрөн илдьибиттэр. Онно убайынаан Александр Терентьевичтиин балык хостооһунугар, балык астааһыныгар сылдьан тоҥон-хатан кэлбит эбит. Ыччалар студент сыллаахха Эһиттэн хатыҥы төннөн кэлэр, ол төннөн киирэн кимитин кэннэ ийэлэрэ Мырыла киһитигэр Федоров Сопрун диэн киһиэхэ кэргэн таххар. Ол таххан кэлбитигэр манна Мырылаҕа кэлэн олохсуйар, сүөһү көрүүтүгэр наар үлэлээбитэ баар. Онтон Аргунов Николай Николаевич Ийэтэ оччолорго түөйэҕэ эбит. Онон ийэтин дьонун кытары ол эмиэ көһүүгэ хабыллан Булуҥҥа күһүүргэ тиийэ сылдьыбыт, балыкка тиийэ сылдьыбыт эбит. Түөйэттэр. Өссө гына орто аастаах эбит. Петр Григорий Гаврильевич ийэтин Илдьэ киирэр, ону, ону кытары кини Мырылаҕа киирэн олохсуйар. Уонна Мырылаа оскуолатыгар үөрэнэр. Оскуоланы бүтэрэр уонна Мырылаҕа Собакина Варвара Петровнаны кэргэн ылан ылар. Уонна биир сылларга наар колхозка тутууга үлэлээбитэ. Онтон 60 сылларга ол кэргэннэнэн баран үрдээх Майаҕа тиийэн олохсуйан онно пенсия тахсан онно оҕо төрөтөн сиэн көрөн онно хайаабыта. Көмүс уонна хаалбыта. Кыһыл Аармыйа холкуос чилиэннэрэ Попов Дмитрий Кириллович кэргэнэ Татьяс көһүүгэ Булуҥҥа тиийбиттэрэ. Кыыстара Анна 1944 сыллаахха бэс ыйын 25 күнүгэр Күһүүр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Хоту Булуҥ оройуонугар тиийэн балыкка, Быков мыыска, Сииктээххэ, Хара Уулаахха үлэлээбиттэрэ. 1953 сыллаахха төттөрү дойдуларыгар көһөн кэлбиттэрэ. Көһүүгэ төрөөбүт Анна Хатылы аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрэн, холкуоска үлэлии сылдьан 1964 сыллаахха Мырылаҕа Иванов Михаил Наумовичка кэргэн тахсыбыта. Кэргэнин дойдутугар Мырылаҕа олохсуйан отуттан тахса сыл ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Анна Дмитриевна үлэлиир пиэрмэтэ үлэ былаанын ситиһиилээхтик толорон, коммунистическай үлэ удаарынньыгын аатын бүтүн кэлликтиибинэн ылбыттара. Салгыы Анна пиэрмэ ыстаарсайа, настаабынньыга буолан үгүс эдэр ыччаты үлэҕэ уһуйбута. Сопхуос ыһыллан 5 сыл бааһынай хаһаайыстыбатыгар ыанньыксыттаабыта. Аҕыс оҕолонон нэһилиэккэ улахан ыал буолбуттара. Кэргэнэ эрдэ өлөн, оҕолорун бэйэтэ иитэн-үөрэттэрэн олох киэҥ аартыгар үктэннэртээбитэ. Оҕолоро билигин бары ыал дьон буолан олороллор. Анна Дмитриевна 1994 сыллаахха биэнсийэҕэ тахсан үлэ бэтэрээнэ, аҕыс оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ буолар дьолу билэн бу орто дойдуттан барбыта. Дорооболорун. Мин Оконешникова Вера Ивановна диэн Мырылаттан төрүттээх киһибин. Аҕам Собакин Иван Андреевич диэн, ийэм Кугдарова Матрена Александровна диэн. Мин бүгүн кыратык ийэм туһунан ахтан ылыам. Мин ийэм 17 сыллаахха Хатылыга төрөөбүтэ, тулаайах этэ уонна кини бииргэ төрөөбүт убайыгар уонна хаҥаһыгар иитиллэн киһи-хара буолбута. Ийэм буоллаҕына үрдээх үчүгэй сэргэх баай киһитэ бары билэргит буолуо, үрдээх кэпсээннээх, үрдээх аламаҕай, үрдээх көрүдьүөстүк кэпсэтэр, ааттыын Мотрос диэн этэ. Ол буоллаҕына кини Ол дьонун кытта ахтылыга олорон эрэн кэргэн тахса илигинэ хоту көһөрүллүүгэ бара сылдьыбыта. Ол баран балык булдугар үлэлээбитэ. Кини онно төрдөн икки сылаахы баран баран төрдөн алта сыллаахха төннүбүттэрэ. Онно үчүгэй баатык үлэлээн оттон дьонун кытта тэҥҥэ сылдьан балык булдугар үлэлээбитэ. Кини ол үлэтин сыаналаан Сэрии ылларыгар Сталин төбөлөөх мэтээллээх «За доблестный труд в Великой Отечественной войне» диэн уонна көрдөрүм дии. Уонна баллаана кини кэлбитин кэннэ бэтэрээн оҥорбуттара Кыайыы быыһын сылынан бэтэрээн ийэм бэтэрээн буолбута. Уонна буоллаҕына юбилейнай мэтээллээх этэ. Сөп, бу ылбыт мэтээлэ бу баар. Уонна ветерана ой, бу баар. Кыһыллы кэнниттэн кэлэн Хатылыга үлэлии сылдьан мин аҕам көрсөн, кэргэн тахсан Мырылаҕа көһөн киирбиттэрэ. Ону үйэтин тухары Мырылаҕа аҕабынаан иккиэн үрдээҕэр үчүгэй батыйла ийэтэмнээхтик икки оҕону төрөтөн олорбуттара. Мин улаханнарабын, балтылаахпын. Мин бэйэм биир кыыстаахпын, түөрт сиэннээхпин. Балтым буолар үс оҕолоох. Эбээм Савина Елена Петровна 1926 сыллаахха Хахыйах Харыйалааҕар Федоровтар диэн сэниэ ыалга күн сирин көрбүтэ. Кинилэр бииргэ төрөөбүт 11 оҕоттон эдьиийэ Агафья уонна убайа Егор буолан тыыннаах хаалбыттар. 1934 сыллаахха эдьиийдэрэ Агафья Хатылыга ыал буолан баран да көһөн тахсаллар уонна сүөһүлэрин холбууллар. Кыһыл Сиэмэ холкуоска үлэҕэ киирэн эбээм ийэтэ уонна эдьиийэ буолан ыанньыксыттыыллар. Убайа Егор аҕатыныын от мас тиэйиитигэр үлэлииллэр. 1942 сыллаахха Чурапчы холкуостарын күүс өттүнэн көһөрүү биһиги аймаҕы тумнубатаҕа. Ол курдук, эбээбит Елена Петровна убайынан Дьөгүөрдүүн, ийэтэ Елена Федотовна уонна аҕата Петр Лукич буолан Кыһыл Сэмэх холкуостан көһүүгэ барбыттара. Бэстээххэ нэдиэлэ курдук айаннаан тиийбиттэр. Онно тиийэн борохуот кэтэһэн талах төрдүгэр ардах, тыал анныгар аһаҕас халлаан анныгар олорбуттар. Кырдьаҕас кыаммат өттө ол айаҥҥа өлүтэлээбиттэр. Хас да хонук өрүһүнэн айаннаан Хатырык Хомо диэн туга да суох кытылга сүөкэммиттэр. Олохтоох сирдэригэр алтынньы саҥата хаар түспүтүн кэннэ тиийбиттэр. Балыкка биригээдэ тэринэн бултаан көрбүттэрэ да туһамматахтара. Муҥха илин суоҕун кэриэтэбит. Дьон ахсынньы-тохсунньу тымныыга балаакканан аччык аҥардаах олорбуттара үллээбиттэрэ. Астара үксүн бэс субата буолара. Эбээбит Өлөөнө эр дьону кытары тэҥҥэ муус алларыытыгар сылдьыбыт. Малларын сыыһын салааскаҕа соһо сылдьаллара, арыт тумаҥҥа муналлара, күөллэрэ устата-туората биллибэт киэҥэ. Балыгы олох сиэппэттэр эбит. Оннук үлэлии сырыттахтарына 1943 сыллаахха Сангаарга шахта эстэн комсомольскай путевканан үһүө буолан убайа Дьөгүөр уонна Козлова Матрена буолан таас чох хаһыытыгар үлэлии бараллар. Шахтаҕа үлэлиир олус сылаалаах, ыарахан үлэ эбит. Сарсыарда аҕыс чаастан түүн 12 чааска диэри эр дьону кытта тэҥҥэ таһаллара. Егор манна сылдьан бэбиэскэ тутан Читаҕа Ерофей Павлович станциятыгар байыаннай чааска тиийэр. Салгыы дьонугар төннөн кэлэн балыкка үлэлиир. 1944 сыллаахы дойдуларыгар этэҥҥэ төннөн кэлэллэр. Аҕалар көһүүгэ сылдьыбыт аас-туор олоҕу таайан сотору өлбүтэ. Эбэм ийэтинээн Кыһыл Бартыһаан холкуоска ыанньыксыттыыр. Кыайыгас-хотугас кыыһы көлөнөн куораттан таһаҕас тиэйиитигэр ыыталлара. Сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн, былаанын куруук толорон. Алта оҕолоох Амматтан төрүттээх Савин Василий Моисеевич диэн киһиэхэ эргэ тахсан Мырылаҕа көһөн киирбитэ. Пиэрмэҕэ ыанньыксыттаабыта, холкуос, сопхуос бастыҥ ыанньыксыта, оччотооҕу күрүүлээх-харчылаах социалистическай куоталаһыы хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Кини аата Субурускай сопхуос бочуотун кинигэтигэр киллэриллибитэ, Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыта, үчүгэй үлэтин иһин Москваҕа ВДНХ-ҕа баран кэлбитэ. Көһөрүү кыттыылааҕа, тыыл үлэ бэтэрээнэ. Эһээбит Егор Петрович 21 саастааҕыгар улахан киһи буолан, улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлэспитэ. Бу дойду күөллэригэр сөптөөх муҥхалара суох буолан мэлийэллэрэ. Тоҥууну, хатыыны, хоргуйууну, өлүүнү-сүтүүнү, көһөрүллүү ыар дьылҕатын эттэринэн-хааннарынан билбиттэрэ. 1943 сыллаахха Кэбээйигэ Кэбээйиттэн сэриигэ барбыта. Сэриигэ Монголиянан, Манчжуриянан, Кытайга тиийэ сэриилэспитэ. 1945 сыллаахха Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. 1946 сыллаахха сэрииттэн эргиллэн кэлбитэ. Эһээм ааспыт олоҕун туһунан олох кэпсээбэт этэ. Дойдутугар Чурапчыга эргиллэн кэлэн Чурапчытааҕы педучилище училищеҕа завхоһунан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбитэ. 1958 сыллаахха Төҥүлүгэ суоппар куурсун бүтэрбитэ. Суоппар идэтин баһылаан Хадаар сельпотугар, Чурапчы оройсойууһугар, аэропортка өр кэм кэмҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 1967 сылтан пенсияҕа тахсыар диэри баһаарына чааска суоппарынан өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Онтон 1978 сылтан 87 сылга диэри Маҕан аэропордугар авиалиниятыгар үлэлээбитэ. Кэлин 74 сааһыгар диэри Мырылаҕа балыыһатыгар кочегарынан үлэлээбитэ. 1960 сыллаахха олоҕун доҕорун көрсөн, нуучча кыыһын Морозова Раиса Александровналыын ыал буолан дьоллорун холбообуттара. Эбээм Чурапчы райпотугар продавеһынан үлэлээбитэ. Кинилэр түөртэн сыл устата дьоллоохтук, биэс оҕону төрөтөн, үөрэтэн, ыал оҥортоон олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиттэрэ. Егор Петрович өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин, элбэх ахсааннаах грамоталара, махтал суруктара туоһулууллара. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан, Японияны кыайыы иһин медалынан уонна да атын элбэх юбилейнай медалларынан наҕараадаламмыта.